Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Leo iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan a Leo. Nakaragragsakak idi magunod ko tinasamit awen ni Ana. Panagriknak ket nakajakpatak. Naisip nga rod ti kasarmi. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Leo. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Congratulations, Leo. Talaga gayam nga kasarkan. Un, ma'am. Ket agyaman ak, ma'am. Inala na ka talaga ninang mo, ah? Yang angaw yu ide kanya ka, ma'am. Ngamita, pimudno. Nagayam tinagan dya ikasar mo. Kat nakapimpintas iti picture na. Napimpintas iti personal, ma'am. Naklata ka talaga. Ngam naragsakak parakan ka, Leo. Sigurado nga atendarak to ti kasar mo. Amon pare, saan na mamati ni Jenny nga kasarkan? Naikan mat iti invitation card, ah. Kasano, manhuabulan mo nga inararem, binasted na kay di. Ita, adayo napimpintas di ikasar mo ngam iso. Anyati kayat mo asawon iti dayta. Agbabawin tanong ko makinayat na kay di, dinagan na ko mati nakasurat iti invitation card, a bride. Ha? Sikamat. Ay, sumardang kan. Isunday ta sumungad. Umaymat mangan dito'y kantin. Aywan, sapay nagsungit dayta. Leo, nagagat kalakid din aya amang isagsagana da iti pagkasaran nyo. Rabiin, ngam adda ka payla ditoy. Adong amin dagiti namnamaan mi abisita, manang. Naragsakak para kada kayo kani ading ko nga ana. Amok, nga ado tinagar-aram kan kuana. Nga siyak ti pinili na. Idinto, tas anak matunay agwapo. Si kakit dimot. Among namin, binagaak ni ading ko. Asaan agwapo ti pilyan na. Tapno saan nga agsakit ti ulo na. Ha? Apay mo't ngay, manang. Ay, kaduan nga min agwapo. Kat ado ti babae na. Adapay bisyo na. Kasta ka di, manang. Kaduan, iso anariga ti makiasawa iti gwapo. Taawan peace of mind mo. Kan isardeng mo man nga ibaga asaan ka agwapo? Ha? Ay na Leo, gwapo ka. Saan mo man at agibasitan nga min day tabagin? Ana, itimplaan mamot iti kapi ni Leo. Itay pa'y ama kumikom iti pagkasaran nyo. Kat ni, rabiin. Itimtimplaak nga rodan, manang. Ipakita mo't sweet ka kunkwana, ah. Sweetak mo't, ah. Ala, inka ito day takape. O, sige, manang. Sweetheart, agkape kapay. Saan ka unay nga agbanbanog? Agyaman ak, sweetheart. Adapay trabaho minton bigat. Saan ka nga agpuyat? Basta para kan ka, aramidak ti amin. Amok, nga adunto dagiti kabagyam nga umatindar iti kasarta. Isu akayat ko, anaurnos ti amin. O, agkape-kapay nga rod, tapno makainan na ka. Siyak tinangbik iti dayta cookies. Iso arum ba nga ibusam dayta? Leo, kumusta ti ada asawa na? Naragsak ka di mo't laan? Inspirado ak nga inaldaw, ma'am. Naano siguro ni misis mo, anya? Nalaing pa'y nga agluto, ma'am. Isu nga rod alumuklo kumaga ka. Nagswerte kan anak kaasawa iti naanos. Napintas ken nalaing nga agluto a misis. Wan, ma'am. Isu asaan kamot nga rod nga umabuso, Saan, ma'am?
Amo mat, nasing petak a tao. Palpalagipan ka laang. Saan ka di akas ti paset mi aninang kadagiti agasawa. Timang bagbaga kan mang palagib kadagiti anak mi iti kasar. Un ma'am, ket agyaman iti palagip mo. Sa anak nga umabuso, tay ayatak ni misis ko, ma'am. Nagmayatan ti biyag mo, pare. Apay anak ko namday ta. Lumuklukmag ka. Madlaw naragsak ka ti biyag mo itan. Siyempre, nasingpat ni misis ko. Kunakon kahit. Uy, kanayon nga agdamag ni Jenny. No kasanon ti biyag mo ita. Apay asika ti pagdamagan na. Siya kumaa. Inal daw kami mat nga agkit-kita. Hindi nakmat ngamin kasarsarita. Amo matanda dya babae. Nagsungit latta. Iso nga awan ti mayat nga agaram ken kuana. Sika talaga. Dakla talaga ti babawi day jay. Tas saan asika ti nakaasawa ken kuana. Medyo agselselos ni bakat ko. Ang kayat ko mat Tapay. Agselselos ni misis ko. Akas jay kapintas. Idinto ta sa anak mat unay agwapo. Ay kayat ko mat pare. Ay iwanan niya. Anya nga ti pagselselosan na. Dagita kachat ko a babae. Apuro mat office mates tayo. Ken dagiti kakasinsin ko. Baybay aklat ta mat umiisem-isem aklat ta nga oray agselselos ni bakat ko. Nagaw-awid ka pailaan! Apay ngay, agibarsak ka matan. Ijay ka na yan ti babaem! Anya a babae ngay bagbagam. Ay na, regalo ni Ninang dayta imbarsak mo. Nangina dayta. Adda ka mat, Leo. Manong, agpalamisak man pa iti ulok dito farm mo. Apay nga ita ka lang nga nakalagip ng may. Nabaybayag kan nga ayaban. Ngam di ka mat pumasyar dito yung farm ko. Diyak nga may nasangsango. Sa bagay, duwan dagiti babasit nga anak yo kay ni Ana. Ken ada trabahom, ken ada pa'y sideline mo. Dayta nga ron ti makagapo. No apa nga agap-apa kaming agasawa. Anya ti pagapapaan nyo ay Sobrang agselselos, manong. Makauma. Si kakit dimat. Kastalaeng dayta. Angam, ada ka di rason tapno agselos? Awan aramida ka, manong. Trabaho kan balaylaan ti ayan ko. Marabianak lang nga agawid. Dayjay, agwalan. Una yun ti kasta. Tilay maibarbarsak nan. Nakaungungat. Ano sam latading ko? Anya ngay nga rod? Iso apang panunutak nga rod. Ngawan serbiti kinapintas na. Tas selosa mat gayam. Isunti umawawag, manong. Sung bata madagos. Una, tanudyak sung bata na dagos. Sa bali man ti panunutan na. Hello? Apay ngawan ka pailaan. Sa di naman ti ayan mo. Adda ka man di tayan ti babaem. Ana, Saan ka nga gaw-awid ta di tamon? Ana, dagan na kumamat Awan! Awan ti danggak kan ka babaero. Manong, si kaman lang ti makisarita kan kuana. Tapno mamati, nga daak dito'y ayan mo. Muti ta cellphone. Hello, Ana. Hello, Manong. Si kakading agpaiso daytoy. Awan, sakday to'y. Ni Manong yu Rafael. Ada dito yung farm ko ni Leo. Di ka madanagan. Tasak ti makamukin kwa na dito'y.
Nasaya at no dagayam di tamanong. Agawid inton madamdama. Imay na lang pinasyar dito yung farm ko. Ay, sige nga rod, manong. Bye. Bye. Oh, anya, manong. Mamatikan. Tigri mat gayam dyan na asawam. Nakapimpintas nga may na, nakauy-uyong gayam. Diyak nga rod impagarop. At dumanon iti kastoy. Ala, bayam lang nga din ko. Kat da ito ititandaanam. Di mo dangdangran ni misis mo. Awan ti puli tayo, ti mangdangran iti asawa na. Tandaanam da ita. Puunay matan ti ka sa sideline mo, pare. Nuamom lang, pare. Diyak la kaya ti agawid iti masapa. Ha? Tapay, mat. Agungot manan ni misis ko. Maibus ti pasensya kan kwa na. Anya? Dan samot ten ngagbalbalin na naungat ni bakit mo? Makapa-stress gayam. Nukas di a klase ti misis. Ay, kunam idi kay kayat mo. Sa balitan. Kaslasaanan nga iso jay sigud a pinakasarak a misis ko. Apay nga nagbaliw. Awan mati aramid ko, pare. Amom dayta. Wen, amok na ita. Ni misis ko ati mas rumbang nga agdanag. Tada chicks ko. Ah, siga talaga. Kunamlan loyal ka. Kasano? Babae mat nga minti umasidag kanyak. Ay na, di mo luklukwan ni misis mo. Sana makadlaw day jay. Ay na, pare. Maamuan nanto dayta. Nalainga nga agilimod, pare. Nuapay mo tasyak nga awan aramid na. Ay, pagsospitsaan da. Talaga ka di nga awan, pare. Ang mga naisik-sikretom laeng. Ay ha? na, talagang awan, pare. No kumadda, di naamuam ko man. Idi pa lang baruag, mabutang akong agloko. Tamok ti karma. Uy, di nakman konsensyaan, pare. Ay na, pudno ti ibagbagak, pare. Narigat ti makarma. Isu aday takalukwan nga aramidam. Ay na, isardang mon, pare. Saan ka nga inlutuan iti kanam? Tamok nga adda babaim amang ilutluto iti espesyal a kanam. Saan ka makasungbat tapod no ti kunak? Mas pilyam ti agulimat tapod no amin nga ibagbagak nga adda babaim. Ana, mga anak. Mabalin ka di. Sardangamon nga agsersermon. Saan? Naskan nga ipalakam ko kan kati sakit tinakam ko iti panang luklokom kanyak. Anya? Aglablabos kan! Sige, kasta! Pirjam dagiti gamit dito'y balay. Buongam dagiti kayat mo abuongan. Ipapas mo ti pongtot mo kadagiti gamit dito'y balay. Sige! Diyak laim pagaropa. Akasta kagayam. Agbababawi ka itan? Anang asawa kanyak? Ha! Nalakalaang nga ibagam daytan ita? Tadan na sarakam asabali a babae? Makapauma ka. Panawan ka man langan. Saan ka nang subsuble? Ijay ka na yan ti babae! Inapa na ka manin ni Ana? Kanayon mata, manang. Ay, Uray mang manganak. Ung tanak. Uray kayat ko ti aginana. Ung tanak latta. ay, oo na yun. Mas daawak. Ngamin, saan mo't akas tayo di ni Ana? Diyak man amo. Duapay ang nagbalbaliw matan. Bayam, tabagbaga akti kabsat ko. Rumuarak pa lang, manang. Tama pa nagkagpalamiis. Mapanak i Farm ni Manong Rafael. Manong, awanan ti peace of mind ko balay. Nasakit ti ulo ka. Gaputa ka na yun nga apaan ni Ana. Mariknak tiriga ta pagdaldalanam. Layo, ading ko. Nurumwara ka balay mi. Sa balilat tati panunutan na. Ala, kasaritam latta iti na alumamay. Kasta lang matikasapulan nga ramidam. Maalumamayak mat nga agsasaw, Manong. Makaong hataklaan. Gapu iti kinalaing ng agsaw. Isu amabog kawak numaminsan.
Ala, yat atidog mo pa iti panagan-anos mo ading ko. Ipagpagapom ka dagiti anak yo. Kan laglagi pam. Dakas timang pasakit iti asawa. Oh, kumusta kayo kini misis mo? Awan latta, ma'am. Kumarkaro ti kinasilosa na. Ninang kunamlatan. Leo, normal kadagiti misis ti agselos. Kan amangan mo't ngamin no adday naramid mo iti. Awan, ma'am. At dala ang dagiti kachat-chat ko nga office mates. Kan babae a kabagyak. No makita na ko nga agsel-cellphone. Kasta unay tirurod na. Ay, katan-ano sama. Pagsilusan nan sa amin na babae. Nasobraan ng samatan ti agselos. Ay, kinasaritak ni Ana. Kat, anya nga iti resulta na, manang. Ay, pinagsasawan na. Nagadong akakasakit nga imbagbagana. Apay kano a makibibiyangak iti pakasagnan nyo nga gasawa. Pasensya kan manang. Tanay ramraman kan. Sa anak mo't a makibibiyang. Kaya't ko laang abagbagaan. Taambok mo't asubran ti araramidan na kan ka. Siya, kasmanang na. Nas ka na bagbagaak. Ay, Bayam, manang. Tawan ti sabali amang resort iti daytoy aparikot. No di da kami nga agasawa. ala. An-anong samlaang ading ko. Di mo ko mapampanawan. Agpakpakaasi akan ka. Ngamin, no pumanaw ka, kaasi laang dagiti anak yo. Oh, adaw mawawag iti cellphone mo. Nangikabila kon. Aday jarabaw ti lamisaan. Apa nga dadita? Ingkabil ko nga rudita. Ay. Ah. Ah. Ne. Apa ngay? Number langan mo ti agparparang dito yung cellphone ko. Indilit mo amin akarga ti phone book na. Puro mo't gayang babae ti nakasave dita phone book mo. Iso nga indilit ko aminan. Ay, unay kan. Gapo iti dayta nga ugali ni bakit ko, kayat kon asinaan. Anya ka diti rumbang nga ramitek, Mr. Lonely. To'y pagayam mo, Leo. Leo, pagayam ko, uso ngamin itantisina, itinagbaetan dagiti agasawa. Basit lang asa na pagkinaawatan, when no madiscobre da iti tunggal maysa, sumka na dagos iti panunot dati paragsina. Leo, nasaysayat no kasaritam lata ni bakit mo itinabanayad. Nunasken nga i-date mo tapno maayo aramidem. Akasla daytay agin inarem kayo paylaan. Ipakita ken ipariknam ti panagayat mo iti asawam tapno ang panggapuan na nga agselos. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinge di tinagan a Leo iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika aken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag na oras kada kayo amin.